Tangti Kro arong along keklem ponbom asai JJM scheme akam patang ponpedet. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Pangti Kro arong along keklem ponbom asai JJM scheme mate Jal Jeevan Mission asai nonpu anta patang ponpedet si arot hingklam amat bipon kokver. Kedamtang ningkan hini aphrang along pen bangso scheme keklem pangcheng ponsi rod, cement, sangti arlong tame paklo ponlo. Lapen bangso adim along hilik kihut ta penang an karnuk kihut pon do. Labangso hilik along jontu haihui mate chainong kejang pen kapejokdun nang ta chetorok rok anta dolo. Lapen bangso asai Miya atum si keklem ponlo. A contractor binong abang ke chinidunde pusi than pon. Bonta local pen in charge hisap kelangdun ke Sarson Kro, BJP local committee a president si lang charidunbom pusi Pangti Kro arong amekar atum pen than pon. Lapen Pangti Kro arong along gaonbura mate rong asar ke Sar Dorsing Kro henlo pusi than pon. Labangso asai keklem nangkepatang serakji aphan Pangti Kro arong amekar atum pen kachiningri pado pon. Nilip pen Philip Tisso, Lotiki News, Karbi Anglong. Dak arong amen nangtum than ponji ma? Dak arong lake Pangti Kro arong. Pangti Kro arong. Labangso arong gaonbura amen nangtum than ponji ma? Dorsing Kro. Dorsing Kro. Gaonbura ke. Gaonbura. Tangte laso Pangti Kro area along mate labangso arong aphan isi nelitum kethek ponlong ateng, JJM mate Jal Jeevan Mission scheme pen labangso aphan, arong aphan isi mesen avarsai nangkepi pon do. Lasi labangso aphuthak nangtum kopisi rat aphan pachini ingtunglo mane lang longlo ma longle ma labangso alam than ponji ma? Rat aphan pachini ingtung mane laso alang aphan alam abang nanglelo pulo, lasi nangklemlo sitame nangkeklem pen laso abang ke jutkoklo ne pilo ne, lasi non abang ako scheme kaprek si nangle thu rokom non laso keklem thuji aphan abang si nelitum ako kachonghong. Niyom lo jo, lasi na kelongle kelele asonsi dak Pangti Kro mate Khajasing Kro tangho asonsi rongpho ne kekura, rongpho ne kelongle dolang bon, lasi lahai kelong-etji aphansi chiningri dunthu lo neli ahin pen abang ke. Tangte labangso alang kelongle pinlang pu ya no mate kosoman along kelonglo pu ya lo? Kelongle pinlang bon la rongpho abang ke, la kadokave kelonglo si nangnaklo. Rongpho kelongle pinlang? Rongpho kelongle lang. Oh. Lasi neli ahin pen palongji aphan non nangklemlo pute ne ongchotlo pusi chiningri dun ba long nangpo. Si neli ahin pen kethan dun. Ningkan ko-ansi labangso JJM aphan nangke-ot kechenglo, pi ningkan than ponji ma, pining pen an? Pining pen ningkan chuning, ningkan hini ne rekon bon chuning hinang ke-ot kecheng lang, amat ke laso dak koson aniyom tong kecheng ton thu koklo ne. Tangte labangso JJM adim pen konane isi alang teng doji, dam sa boson keteng pon nangtum kethek pon long dono ma, mate dak ne lang ma ke-ot? Avelang. Theklongle lang. Dam sa teng pon pelang ke dei. Labangso scheme nangkeklemji contractor atum amen haihui nanglitum chinidun? Amen. Longnangde de le ma. Sa. Ba khei ma Arleng atum lo. Nangtum chini ba teng. Khei si nangklem, nangklem. Lapen dak local along komane kelangdun abang aphu do ma? Arjulongle mane. Lason local pen kecherat. Klemde bon dak la korte Son Kro si kecherapdunji aniyom bon seta alangli ta laso dak kopi chonghoi lo ne, non la alangli si kam klemlo ne pilo ne, non nangleji aphan abang ke. Oh, Son Kro mane alangli men, alangli party along lapuson pine kecherapdun do ma? Do tema. Oh, than ponji ma? Sono la pine dak PS president lo. Son Kro hedi. Alang pensi chingki chethan bom. Lapuson aja lo kecheng aso ke. Ante nangtum ahin pen Son Kro aphan pine kepachini pon alamthe dolo ma? Kepachini ponji abang ke avelang, seta alang sitame ahem arai lo, alang sitame theklonglo. Lasi kedamtang an pen labangso keklem pen ke non ke ako morim thusang. Halaso ke longpo bon pusi kadokave atum ta chehoklo. Seta non penang aningkan ako ington thuthok si morim thusang asonsi theklong. Kedamtang ahut laso along lo bo la nangtum la rong asor pen le social media along keklang le chainong kejang lapuson, chainong kesan lapuson itum thekponlong. Lasi la social media WhatsApp group along thekponlong ateng pulo tangte ladak lo ma mate konat lo? Ladak ik henlo. Ladak penang an lahai alang kepiji adim thedung thedung ang kehut pon do. Lasi labangso ahut penang an chainong janglo. Lapen ulai cheto rokrok lapulo. Kethi abang an ke avelang. Sitame adha mora asonsi theklonglo. Labangso kephur adim. Kephur adim along lo. Ante labangso JJM keklem atum non aphi ta lapuson kachevang do ma? Nangchelang, labangso kachehumri ason. Hormu hortar ajahak penang an cheponthu thekdunlo. Lapen aphi ke vangthu the. Aphi ke di.